Hayi ndaqonda uyanya ke ngoku, hayi uzive seketshilo. So umntanam masingambhalisi nakwenye inheritance, masingambhalisi endlini, masingambhalisi kwiwili, masingambhalisi nakwenye into. Hayi guys, zizani apha ndinibalisele story time. So niyakhumbula ke from previous videos uba ndithi ndanditshatile, qha kwageza indoda ke ndabuya. So this guy had 2 kids abangamakhwenkwe, then mna bendinomntana oyi-1 oyintombazana. Hayi ke sana sidecide uthenga indlu ke no-brothers. Obviously ke as any normal couple funeke nihlale phantsi nidiskhase ke ii-logistics zendlu uba okay ke nizawukwenzani nithini nithini. So indlu yakhona sasayithatha as joint bond yabo, sisebenzise i-payslip yakhe neyam then sithathe indlu, kungabikho ngxaki ke apho. Hayi ke sana ubhuti ayibaxe ke ngoku athi nazi ii-birth certificates zabantwana bakhe boyi-2, yabo, funeke sibabhalile phaa ke kwilantuka kwii-beneficiaries phaa kwezaa forms zakhona zakwa-housing. Hayi bo, ndibe sendisithi ke mna ke okay bendingekayikhuphi ke eyomntanam, yithi ke ndibe sendiyikhupha ndisiza nayo. Athi sana ubhuti hayi asizumfaka yena. Hayi bo, njani? Ndiyabuza ke ngoku. Hayi ke sana ubhuti athi no, uzofakwa ngutatakhe. On behalf of utatakhe because undithole ndingasavani notatakhe, ndingena any communication notatakhe or whatsoever. Guys, bear in mind abakhe abantwana banomama ostable. I mean uyasebenza umama wabo, unemoto, unendlu, usebenza under government. That means already eyabo i-future kumama wabo is-secured. Now he is securing another future for bona, which is ayinamsebenzi loo nto leyo uba abasetyhorele naye njengotata wabo ne. But ke ngoku lo wam umntana onotata oyipopayi onguLewu esingayaziyo ukuthi yena kutatakhe yintoni anayo engabambeka. So nam ke ngoku mandingamsetyhoreli kwanto wam umntana. Hayi guys, yabona apho ndeva uba umtsintsira ubile toxo ke ngoku and ke ngoku andisayazi ingase ndingamluma enqayini. Like I could not understand ukuthi isibindi esingaka, the liver, uyithatha phi. Hayi ndihlale phantsi ndithi kuye no, akazukwazi usetyhorelwa ngutatakhe, mna owam umntana ndizazisetyhorela izinto. Athi yena besides lo mntana funeka ahambe ayohlala e-Eastern Cape nomamakho, akazukwazi uhlala nathi. Ugqiba uyolobola ke sana ubhuti njengembepetsula nje, ugqiba uyolobola athi uyohlala nomamakho ayofunda emakhaya. Hey guys, lo mntana ndihlale naye from the age of 4 years. So umntana ke ngoku wayesena 9-10, yabo, ndihlale naye from an age of 4 years. So oko efunda apha eGoli since eqhele uhlala nam apha eGoli. So ngoku funeka ayoqala uqala olutsha because umama ke ngoku ukhetshile. Yho, hayi sana amadoda ayasixakekisa yazi. Amadoda ayasifaka kwi-solving the equation, asifaka kwi-maths ngenkani. Hayi ndimxelele hayi umntana akazukwazi yena ukuyohlala ekhaya. And again abakho sibe sihlala nabo because ke abakho awuthethi nto ngoba bazaya kumama wabo okanye bazaya kumama wakho, nowakho umama uyaphila like just like owam ephila. Athi no, abantwana kukowabo phana like by right, by ntontoni, and abantwana vele ngabakhe and ngabantwana bakhe, ligazi lakhe, and abantwana aba baqhele ukhuliswa nguye abazuba rayithi xa engekho. Ndithi ke mna ke okay bhuti, but kaloku uba ngaba umntanam uyahamba uya emakhaya, naba bakho mabahambe baye kumama wakho because uyaphila yena kuqala. Uba ngaba senza njalo sithathe abantwana sibase e-boarding school, by then ke I was already pregnant, yabo, umntana wakhe. Then what we gonna do, sizawukhulisa lo ndimpregileyo ke umntwana, aba baye e-boarding school bonke like nje bengulaa combo bayahamba baye e-boarding school, and then sikhulise lona. And if umntana makazufakwa kwi-will, it means nabakho abazufakwa. Hayi ke sana ibe ngujijijiji ubhuti akafuni abantwana bakhe bangafakwa, but owam ufila i-need yoba makangafakwa. Akafuni abantwana bakhe bayohlala emakhaya. It's not even emakhaya ke for yena because umamakhe ulapha eGoli. So akafuni ukuthi abantwana bayohlala nomama wakhe, phofu uzobabona at any given time. Akafuni futhi noba baye e-boarding school. Yebethi nani amadoda ngabantu bamanyani? Hayi guys ngekhe.
banohila amadoda ngeke. Hayi, ndiqonda uba hayi, yabona ke ngoku sendi-skeptical ngento yonke ngoku. Like I do not understand him anymore. Ingathi ilobola imphe impiko maan. Heyi, akapetsuli umfana, akapetsuli. Ndihlale phantsi ndicinge into yalo mntanam uba okay, xa emdala ke ngoku lo mntana uzobe eyiqonda mos uba okay, ndaye ndamthatha ndamsa ekhaya for ukuthi ndizozonwabela nendoda yam and then ndakhulisa abantwana bendoda. Hayi, andizi guys, ngekhe andizukwazi. Hayi, ndizama uhlala phantsi naye ndim-ekspleyinele uba eyam i-payslip if izawuba yiphathi yale ndlu, ndicela uba nomntanam abe yiphathi yayo because kaloku andizukwazi ungamsetyurela i-future whereas umntana ndiyi-last hope yakhe, ndiyi-last hope yalo mntwana. And ke ngoku I'm starting to think ukuthi if ndizosokola kangaka ngondiphilayo and then xa sendiswelekile umntanam mos uzovela akhutshwe njengosomvanivani phana, umntanam uzotrithwa njani, like what's gonna happen? Hayi, aphon ke ukucaciselana kwam naye ndizama ukuzithoba kangangoko, ndizama wethu ukuthi a-understand uba umntanam funeka ebhaliwe. Azothi ke yena ke, you know what, umntana obviously masihlala naye, the neighbours will know ukuthi sihlala nalo mntwana, everyone else will know and understand ukuthi sihlala nalo mntwana. If anything happens to you, oo-neighbours bazabe bekhona like ukutestify ukuthi besihlala naye umntwana, so therefore umntwana u-entitled naye endlini. Ndithi so aba bakho mababhalwe bona in black and white ukuthi sihlala nabo, ngabantwana bethu, mababhenefithe, zii-beneficiary. Owam mangqina umphakathi ukuthi lo mntana bayamazi in. Ndithi guys, amadoda hayi mawatshiswe guys, ndiye ndiwancama, ngoye ndiwancama, mawatshiswe guys. There is no way kaloku uba umntu angathi ejonge umntu owahlala emva kwedesika up to grade 12 aphinde after ugrade 12 ahlale emva kwedesika i-4 years, a professional body, abone nje uba angamxelela le ntsomi and then this person understand. Like guys, what kind of a nonsense is that? What kind of a nonsense is that? Why umntanam kuzongqina oomakhelwane uba ebehlala apha whereas abakhe bezawukwazi bona uba babhalwe in black and white, ibe into engafuni umngqiniso, engafuni uthini, engathethisiyo nje, into eklini. Hayi guys, yabona ndathi ndigqiba uthetha naye ngalaa xesha kwangase ndingakhwexa isikhohlela sana ndimthi apha emehlweni angaboni because I felt so undermined and so belittled. I felt like yeyi lo mntu lo uyayi-undermina maan i-emotional intelligence yam, uya-undermina even i-logic yam ukuthi like can I use my logic? Like yho guys, yazi andazi, I just don't know, but nje all I know ukuthi amadoda wona ikhona into eyabhudekayo kubo. Hayi, ikhona into eyabhudekayo emadodeni because ayingobantu bamanyani abaya, ayingobantu babanyani. And ndandizibuza uba hayibo, waze wakhohlakala wendoda, like ukhohlakele. And if umntanam uzomkhohlakalela ndiphila, how much more xa sendifile? Hayi, phendula. Yho, guys, hayi, kwavele kwatshisa noobhontsi sana ndeva uba hayi guys, ngekhe, ndiyawuncama umtshato ngoku because seyikwipoint yoba mandikhompromayize and seyikwipoint yoba I choose him or umntwana. So iyafana mos laa nto uba ndasendikuloo position yokutshuza because angazana neso statement maan sixazalala sinjalo, it's already showing ukuthi undibeka kweyiphi iposition. Hey guys, hi, I hope you did like the story guys, and if you still need me to do more story times, please do tell me, and especially if you want more story times about my failed marriage, I will talk about it. Guys, please, I asked for donations because I'm an educator where I'm working. Abantwana bakhona abanama-pads, most yabo bacela ama-pads, abanye basebenzisa ama-clothes, abanye bayazingcolisa. You can imagine the situation nje uba i-hectic kanjani, yabo. So ingase mhlawumbi xa ndingafumana ezi donations, noma udonate ngee-pads themselves, ndizokunika i-address yasesikolweni or imali or ama-gifts apha or stars, I don't know. Like nje anything or any way ongakwazi uxhasa ngakhona, ndiyanicela guys, please.